Hasan Basri nèka adalah seseorang yang sangat tèngghi atèna. Cè' bhâghus ongghu. Dhâddhi bâdâ sèttong orèng lakè' mator, qala panèka adhâbu pasèra rajul. Mator adhâbuna, "Inna fulanan," saongghuna fulan, "qad ightabaka," panèka ongghu-ongghu aghibâ pasèra fulan dâ' ka sampèyan, Hasan. Bâdâ sèttong orèng lakè' mator ka Hasan, "Hasan, ajunan èkarasan bân fulan. Èghibâ bân fulan." Karna èmatorè enga' ghânèka bân sèttong orèng lakè' ghânèka, Hasan nèka èghibâ, èkarasan bân fulan, faba'atsa, maka ngotos pasèra Hasan, Hasan Basri, ilaihi, dâ' ka fulan. Ngèrèm, ngotos, tabaqan, dâ' ka talam. Minar rutabi, dâri korma rutob. Korma rutob nèka korma palèng nyaman. Korma nèka bânnya' macemma, na'. Bâdâ korma ajwa, bâdâ rutob, bâdâ korma sè modâ, sè biyasa, sè kolè' enthak nyelotthak. Macem korma itu bermacam-macam. Dhâddhi polana èkarasan bân fulan, Hasan Basri lalu mengirimkan satu talam kurma. Larang. Jârèya korma rang-larang sè mapan. Mon ajwa nèka sakilo, mon ajwa biyasana règhâna 100 riyal, otabâ kadhâng ta' dâpa', nyongngo' kormana. Pèssè ka'ènto mon 100 riyal pon 400.000, lebbi mon mangkèn. Sakilo. Dhâddhi larang bânnè modâ. Akhirnya kèrèmèn satalam korma, marè sanèka. Wa qala, bân adhâbu pasèra Hasan, Hasan Basri. Sambi ngèrèm talam aèssè korma, pas ngoca', "Balaghani, dâpa' dâ' ka kaulâ, annaka, ponapa saongghuna sampèyan," ngoca' ka fulan, "ahdaita, panèka aberri' hidayah sampèyan." Aberri' hidayah, aberri' hadiah sampèyan. Annaka ahdaita, panèka aparèng hadiah sampèyan. Dhâddhi polana èkarasan, pas èkèrèmèn korma satalam, polana la aberri' hadiah jâ. Mon teppa' ka bâ'ân bâdâ dados soleh èkarasan. Wuh, jhâ' ngalkal, teppa' ka pèng-kopèng ngalkal. Pas bâdâ rèng ngarasanan kaulâ, jhubâ'ân kaulâ. Bâdâ rèng ngarasanan kaulâ, jhubâ'ân kaulâ, otabâ kaulâ èkabâi-kabâi bân samacemma. Pas bâdâ rèng madâpa' ka kaulâ, ngalkal. Otak ngalkal, kopèng ngalkal. Mon Hasan Basri enten, bâdâ rèng ngarasanan Hasan Basri, jhubâ'ân Hasan Basri, èkèrèmèn korma satalam. Oca'an polana pon fulan ghânèka aberri' hadiah ka Hasan Basri. Aberri' hadiah, aparèng hadiah, ila hasanatika, dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusânna sampèyan. Kaso'on ghi sampèyan pon aberri' kabhâghusânna sampèyan ka kaulâ nèka, kaulâ parèngnga korma satalam ka sampèyan. Bisa, jâ? Bhunten, ra-kèra bisa, enten. Sampèyan kancana bâdâ sè arasanan sampèyan. Aro, yâ, colo'na mon ngoca'è neko', umpamana. Kerasan, yâ, tegger gelbâ. Ta' omes kok, kabâsaghi, athèk-pelèthèk. Apa bâdâ sè madâpa' ka sampèyan kancana sè laèn? Bân koca'è, wa' colo'na bân gelbâ, jân. Ngoca'-ngoca'è. Ayo beri korma bân sampèyan satalam. Bisa sampèyan. Palèng yèn tarèn pana, engko' ca' iki, Pak. Anapa polana Hasan kok seperti itu? Karena si Fulan sudah mengirimkan kebaikannya. Kabhâghusân-kabhâghusânna sè èlakonè èbâghi ka si Hasan Basri. Maka dhâbuna Hasan Basri, "Fa aradtu," maka ngarebbhâghi kaulâ, "an ukafi'aka," dâ' kodhu nyokobhi kaulâ dâ' ka sampèyan, otabâ madhâni kaulâ dâ' ka sampèyan. Karna kaulâ pon èberri' kabhâghusânna sampèyan, maka kaulâ madhâni sampèyan kalabân kaulâ makèrèm korma satalam. Mon èkanto pas bâdâ sè ngarasanan sanèka pas èkèrèmè sanèka, bu, jâ nèka man-nyaman jâ kal-pokal, mon ta' jâ ngarasanan malolo, yâ. Nèka malèngko' nyokobhi ka sampèyan. An ukafi'aka, dâ' kodhu nyokobhi kaulâ dâ' ka sampèyan, madhâni kaulâ dâ' ka sampèyan, alaiha, ing attasna hasanat. Kan sampèyan pon ngèrèmmaghi kabhâghusânna sampèyan ka kaulâ, maka kaulâ madhâni kalabân kaulâ aberri' korma ka sampèyan satalam. Ya Allah. Maaf, bâ'âsan dhâddhi karasan bân orèng. Ma' dhâddhi aberri'na korma. Mon parlo èkor-kora. Maka fa'dzurni, maka narèma udzur sampèyan dâ' ka kaulâ. Kaulâ ta' bisa nyokobhi kabhâghusânna sampèyan sè èbâghi ka kaulâ. Dhâddhi, sampèyan kodhu narèma kaudzuran kaulâ. Fa inni, maka saongghuna kaulâ, ca'na Hasan Basri, la aqdiru, panèka ta' kellar kaulâ, an ukafi'aka, dâ' kodhu madhâni, dâ' kodhu nyokobhi kaulâ dâ' ka sampèyan. Kaulâ ta' mampu kaangghuy abâles kabhâghusânna sampèyan sè la èbâghi ka kaulâ. Kan jhâ' sanèka, Cang. Mon orèng arasanan jhubâ'na orèng, maka kabhâghusânna orèng sè arasanan èbâghi ka sè èrasanè. Pasti itu. Pasti. Mon bâdâ sèttong orèng arasanan jhubâ'na orèng laèn, maka bhâghussa sè arasanan èbâghi ka sè èrasan. Kan manyaman orèng berarti. Kabhâghusânna ibadana, kabhâghusânna sadhekana, kabhâghusânna powasana, kabhâghusânna sè ngatammaghi, kabhâghusânna sè awirid, kabhâghusânna sè i'tikaf, kabhâghusânna sè abhâjâng sunnah bân samacemma. Èbâghi ka orèng sè karasan. La aqdiru an ukafi'aka biha, kalabân hasanat, ala tamami, ing attasè kasampornaan. Saporana ghi, kaulâ coma bisa akèrèm korma satalam. Kaulâ ta' bisa madhâni dâ' ka kabhâghusânna sampèyan sè pon èparèngaghi ka kaulâ, ca'na Hasan Basri, karna Hasan Basri pon èkèrèmè kabhâghusân, sabâbbhâ orèng ghânèka si fulan sudah arasanan jhubâ'na Hasan Basri. Ta' bisa mon Wardatus Shalihah, ta' bisa. Bânnè tingkatan orèng nga' nèka. Tingkatanna nèka bab jhâu. Kèng karo palèng mon kaulâ enten ta' èkèrèmè korma satalam, tapè ghun karo ghâbây nyum-senyum. Dibawa senyum aja, mon kaulâ ta' wet-ruwet, ta'. Bâdâ rèng abhânta kaulâ, ya, atorè terserah. Ghibâ ghellâ' ghânèka pon. Ina makè ta' èkèrèmè korma satalam. Kaulâ ngoca' kaso'on, kaso'on. Abâ' la èkarasan. Ma'lè dhusana abâ' èkala', kabhâghusânna orèng sè arasanan èpakèrèm ka abâ', ètransfer ka abâ'. Nèka nyata, nèka keterangan bukan hanya fiktif semata, bânnè ghun karo kabar palsu, tapi ini adalah ilmu yang wajib kita ambil hikmahnya. Intina kaulâ bân sampèyan, mon ta' terro kabhâghusânna lowang dengan cuma-cuma, maka jhâ' ghâmpang arasanan orèng laèn. Arasanan dalam artian kata, arasanan jhubâ'na orèng ghânèka. Wa dzukira, bân èsebbhuttaghi, an Ibrahim bni Adhama. Dâri Ibrahim bin Adham, rahimahullahu ta'ala, annahu, ponapa saongghuna Ibrahim bin Adham, adhafa, panèka matamoy, entar namoy pasèra Ibrahim, unasan dâ' ka manossa. Aghâbây jamuan lah istilahnya sanèka. Tang namoy. Akhirnya dâpa' ka parjamuan ghânèka, falamma qa'adu, maka samangsana toju' pasèra kabbhi nas, 'alat tha'ami, ing attasè dhâ'ârân, ja'alu, maka adhâddhiyâghi pasèra kabbhi nas, yatanawaluna, panèka ngaollè pasèra kabbhi nas, artèna arasanan, angennengngin orèng. Rajulan, dâ' ka sèttong orèng lakè'. Ibrahim bin Adham entar namoy, sala dâpa' ka patamoyan ghânèka bânnya' sè mangghi'in, sala ngakana, maka orèng-orèng sè bâlâi ghânèka arasanan sèttong orèng lakè'. Oh, mon ngamangkèn cè' ghâmpang aja. Justru kaulâ mon ghun karo arasanan, ghâllu, ghâllu. Amè', nah, amè'. Mè' taloccor otabâ temmo enga'. Sè èkaghâtton bân sè mengnga' nèka, dhâng-kadhâng ta' onèng berita sè saongghuna, noro' abhânta. Nèka lho. Warga masyarakat, para pamèreng Diana FM nèka dimma bisa osè bâdâ. Mangkèn nèka bânnya' orèng nganèka, ta' onèng proses sè saongghuna, kèng cè' paham bân oma tao abhânta. Seakan-akan dirinya betul-betul mengerti dengan apa yang terjadi. Padahal enggak. Kok noro' komentar. Bânnya' mangkèn. Nèka teppa'na dhâ'âr, akhirnya pas arasanan sèttong orèng lakè'. Maka karena nga' ghânèka, kadhâddhiyân nga' ghânèka, qala, adhâbu Ibrahimu, pasèra Ibrahim. Adhâbu dâ' ka lafat, "Innal ladzina," saongghuna orèng bânnya', "kanu," panèka bâdâ pasèra kabbhi alladzina qablana, sabellunna kaulâ sadhâjâ. Nèka sèttong sajjhâna. Ya'kuluna. Ya'kuluna, panèka adhâ'âr pasèra kabbhi alladzina al-khubza, dâ' ka roti, qoblal lahmi, sabellunna dhâghing. Kanuna sèttong. Terserah sè ka'emma bân sampèyan sè èberri'ina korong, bi' korong. Ta' osa rè-corèt. Mala ta' jhubâ' kètapa. Dhâbuna Ibrahim, mon rèng lambâ' nèka, mon adhâ'ârâ, biyasana adhâ'âr roti kadâ', buru adhâ'âr dhâghing. Nasè' ghâllu ompa', buru lao' pao'en toro'aghi, artèna nasè'en ompa', lao'en toro'aghi. Mon ngakan bân tempe, tempena toro'aghi. Mon rèng lambâ' can Ibrahim, roti kadâ', buru adhâ'âr dhâghing. Mon rèng lambâ', mon orèng-orèng lowar kan sanèka, jâ. Bukan nasi yang dimakan, roti. Maka mon embiyan terro adieta, ta' osa man-kamman, entar ka Turki. Di Turki itu dia ada beras. Kakanna karo kenthang. Dhi mon ngakan kenthang, kèng jhuko'. Mulai dâri Turki, ta' osa dâri bit-abit, satengnga bulân, bi', langsing. Mon bisa-bisa, mon parlo, capo' lambung. Gering, lah. Biasa ngakan nasè', pas ngakan nasè'. Mon rèng lambâ', dhâbuna Ibrahim, ngakan roti kadâ', buru ngakan dhâghing. Wa antum bân dhinèng sampèyan kabbhi, bada'tum panèka ngabidhi sampèyan kabbhi, bil lahmi kalabân dhâghing, qoblal khubzi, sabellunna roti. Mon sampèyan ma' tabâli'. Sè dhâ'âr kadâ' bân sampèyan ma' dhâghing kadâ' buru roti. Artèna adalah ngakanna dhâddhi ghi' palor arasanan orèng. Apa noro' kento? Tut, iku. Bâdâ sè sennro kan, dâri sè dung-tèdung rèya ngara. Shallu ala Nabi Muhammad. Oh, kentut deh. Sènga' maso' ka radio, todus. Santrèna, santrè gugurrâ kento'an nèko. Pangèdhing ka radio, tut. Enjâ' ngèdhing tang kopèng ko ta' tèngèl, jâ'. Iyâ tao, apa sè tèmor, apa sè bârâ', rè. Dhâggi' masè binè', rè, entut, rè. Sè bhândhânan mon sè binè' kento'an bâkraddhin. Palèng nè'è kènè' kerti. Enjâ' ghi' buru bâkraddhin, entut, rè, gua. Enga' sè denga' lèngan la. Enga' mah noro', iyâ. Ah, mara. Shallu ala Nabi Muhammad. Adhâ'ârâ nasè', adhâ'ârâ roti, ghi' arasanan orèng. Ajjhâ' ghi' ta' ngakan kana, ghi' ta' ngompa' kana, la ngompa' dhâghingnga tarètanna. Nèka sè èmaksodaghi sareng Ibrahim bin Adham. Wa dzukira, bân èsebbhuttaghi an Abi Umamah, an Abi Umamah, dari Abu Umamah Al-Bahili, sè bhâsa Bahili, radhiyallahu ta'ala anhu, annahu, ponapa saongghuna Abu Umamah, qala, panèka adhâbu pasèra Abu Umamah. Innal 'abda, saongghuna kabulâ. Ya Allah. Qala, innal 'abda, saongghuna kabulâ, la yu'ta, yakni hamba seperti kita-kita ini, ya. La yu'ta, panèka yaktèna èparèngè pasèra 'abd, kitabahu, dâ' ka kètabbhâ 'abd, yaumal qiyamati, è dâlem dina kiyamat. Ollè. Otabâ kitabahu dhâddhi naibul fa'il la yu'ta. La yu'ta, panèka yaktèna èparèngè kitabuhu, èparèngaghi kitabuhu, ponapa kètabbhâ 'abd. Ollè. Yaumal qiyamati, è dâlem dina kiyamat. Dhâddhi bâdâ sèttong hamba apabila neng akhèrat èberri' kètabbhâ, kètab catatan kita semuanya. Kaulâ bân sampèyan ini pasti punya catatan-catatan. Entah catatan itu kelam, atau catatan itu bagus, atau catatan itu jelek. Wallahu a'lam. Yang penting kita berusaha untuk melakukan yang terbaik, kita melakukan perintahnya Allah. Parkara catatan malaikat dâ' remma pon ta' onèng, adhu. Akhir kan pas èparèngaghi, fayara, maka nèngalè pasèra 'abd fihi è dâlem kètab hasanatin, dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Sè èbâghi kètabbhâ, èparèngaghi ka sèttong hamba ghânèka. Pas bukuna èbukka', ternyata bânnya' kabhâghusân-kabhâghusân sè bâdâ ghânèka. Lam yakun, sè ta' bâdâ, pasèra 'abd, amilaha, panèka ngalakonè pasèra 'abd dâ' ka hasanat. Orèng ghânèka ta' aromasa. Cè' ngalakonè kabhâghusân-kabhâghusân, ta' aromasa. Tapi ternyata di catatan bukunya sudah banyak kebaikan-kebaikan yang ada. Tuh, nèka nè. Ghâgghâ' nèka, jâ. Sè ra onèng kaulâ bân sampèyan ta' ngalakonè kabhâghusân dhibi', tapè ètransfer bân orèng laèn. Kan ghâgghâ', ghi. Tèmbhâng alakowa dhibi' kabhâghusân. Tèmbhâng asadhâka'a dhibi', asadhâka'a ta' andi' pèssè. I'tikaf, lem-malem. I'tikaf nèka neng-enneng è masjid, baik awirid napa bhunten, nèka jhughân ollè ghânjhârân, ghânjhârânna rajâ. Mangkana kaulâ bilâna bâdâ orèng Gebbang, Gebbang Porè, namoy ka ka'dinto. Pas ngoca' nèka, "Nyai, ta' abâdhiyâ masjid sampèyan?" Mon abâdhiyâ masjid, torè kaulâ sè abâdhiyâ. Kaulâ mèkkèr kèngan, 1000 kali mèkkèr, mon ka'dinto pas bâdâ masjid, paremma ca'na rèng bukut. Woh, maddhek kèya masjid la. Padahal ca'na orèng ghânèka, saè, Nyai, mon panjhennengngan ngaghungè masjid, santrè kan pon lebbi dâri 40 orèng. Kan cokop kaangghuy asholat Jum'at. Ta' osa tatangghâ sè entar katok, ghân santrè bhâi sè asholat Jum'at cokop. Èkèr-pèkkèr èngghi, jâ. Kajâ binè' bisa i'tikaf è dâlem masjid. Kita tentukan satu malam, ayo kita i'tikaf, jâgâ kol 2 otabâ satengnga 3, i'tikaf neng masjid. Rajâ ghânjhârân. Mèyan ghân neng-enneng pon, makè dutos rondut neng-enneng mèyan, mon neng masjid, nèka niataghi i'tikaf. Rajâ ghânjhârânna dâri Allah. Anèka abâ'na ta' aromasa i'tikaf, tapè ollè ghânjhârânna i'tikaf. Abâ'na ta' aromasa sadhâka, tapè ollè ghânjhârânna sadhâka. Abâ'na ta' aromasa ngalakonè ngatammaghi Qur'an, tapè bâdâ kabhâghusân tercatat è ghânèka. Akhèrra mator hamba ghânèka, abet ghânèka, fayaqulu, maka ngoca' pasèra abet, "Ya Rabbi, dhu Pangèran kaulâ. Min aina li hadza?" Min aina, panèka dâri ka'dimma, li, è ka'dinto kaulâ, hadza, dhinèng panèka. Dâri ka'emma kabhâghusân nèka, Ghustè? Kaulâ ta' aromasa ngalakonè, tapè kaulâ ma' èberri'i. Tapè ma' bâdâ catetanna è kanto. Akhèrra èjâwâb bân Ghustè Allah, fayaqulu, maka adhâbu pasèra Rabb, "Hadza, dhinèng arèya, bima, arèya kalabân bhârâng, ightabaka, sè aghibâ dâ' ka bâ'na, annasu, sapa manossa." Wow. Dhuli la karasan ko'. Malè nyaman ghulâ bâ' bilâ soghi neng akhèrat. Dhâbuna Allah jâwâb, "Bâ'na ta' aromasa ngalakonè kabhâghusân rèya, tapè kabhâghusân rèya dâri orèng-orèng sè arasanan ka bâ'na." Bâ'na èrasanè jhubâ' bân tatangghâna, bâ'na èrasanè jhubâ' bân tarètanna, bâ'na justru èkadhâlimin bân orèng-orèng jârèya. Arèya la kabhâghusânna bâ'na. Ya Allah, dhing enga' ghânèka cellep, ca. Tapè dhing enga' abâ' èkabânta cè' cermetta pastè. "Wa anta," bân dhinèng bâ'na, dhâbuna Allah, dhâbuna Allah nèka, ca. "Wa anta," bân dhinèng bâ'na, "la tasy'uru," arèya ta' aromasa. Bâ'na ta' aromasa jhâ' ngalakonè kabhâghusân karna bâ'na èkarasan. Dhâddhi orèng sè arasanan, kabhâghusânna èyellè ka bâ'na. Kaulâ bâri' mangellu, ca, nyama kaulâ nèka manossa, lho, ca. Sore, para' maghrib, insyaallah, 4.30 lèbât 10 mennit. Marè, sè'-rèsè' ta' patè rajâ, ojhân, mon sè rajâ ojhân, asar la. Marè asar, kaulâ ju'-toju' è adâ'ân sareng kèyaè bâdua. Kaulâ madul. Iyâ, madul kalakè masa' ta' ollè, ta? Jârèngan ketika perempuan itu bersandar di pundak laki-laki akan terasa nikmat, ngerassa'aghi kaodi'ân. Bângki, engko' nyandher, kaulâ anu kiba, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Siap. Bâ'na patot bangga, bâ'na padâ iyâ bân orèng. Berarti bâ'na selalu ada è adâ'na orèng jiyâ, mon bâ'na lako èkabânta adâ' iyâ. Kèr-pèkkèr polè abâ' senneng, èkèr-pèkkèr polè abâ' rassana. Wuh, mon ta' wat-kowat, ghulâ ta' matè. Kèng ghun pèra' coma kalènger. Wa anta la tasy'uru. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi torè, pon. Parkara kaulâ bân sampèyan lako èkarasan jhubâ' bân orèng. Ya, patut berbanggalah kita, karena kita ditransfer kebaikan-kebaikan dari orang tersebut yang di mana kita besok di akhirat èpasoghi abâ' dâri kabhâghusân-kabhâghusân sè èbâghi ka abâ' dâri orèng ghânèka. Ya, mandhâr moghâ bhâi èpacekka'aghi kabhâghusân ghânèka. Sè penting abâ' jhâ' ngarasanè orèng laèn. Parkara orèng laèn arasanan abâ', ya torè. Ya torè. Wa dzukira, bân èsebbhuttaghi, an Ibrahim bin Adham, dâri Ibrahim bin Adham, annahu, ponapa saongghuna Ibrahim, qala, panèka adhâbu pasal Ibrahim. Mèyan mon onèng carètana kaulâ sajân, oh, noro' nangès palèng. Kèng enten, tèngghâl pon. Cukup saya yang merasakan. Ibrahim bin Adham adhâbu, "Ya mukadzibu, he orèng sè tokang lècè. Bakhilta, cerrè' sampèyan bidunyaka, kalabân dhunnyana sampèyan. Ala asdiqaika, ing attasè bânnya'-bânnya' kakasèna sampèyan." Nèka sè tokang abâi-ghâbâi bhânta, dâ' iyâ rèya. Ghâllu, kasarra nèka nga' nèka. Eh, orèng sè lako carpa'. Bâ'na cerrè' sè asadhâka. Bâ'na andi' dhunnya sakonè', bâ'na cerrè'. Bâ'na andi' panghasilan sakonè', bâ'na ta' èpakalowar, bâ'na cerrè'. Tapè bâ'na wa sakhauta, bâ'na lambâ' bâ'na. Bi akhiratika, kalabân akhèratta bâ'na. Ala a'daika, ing attasè bânnya'-bânnya' mosona bâ'na. Tapè bâ'na lambâ' ka moso-mosona bâ'na, mosona bâ'na tèngalè karasan jhubâ' bâ'na. Kabhâghusânna bâ'na sè èkaollè ghânjhârân-ghânjhârân dâri abâ' alako bhâghus, èbâghi ka mosona. Fala anta, maka tadâ' dhinèng bâ'na, fima, è dâlem bhârâng, bakhilta, sè cerrè' bâ'na, bihi, kalabân ma, ma'dzurun, panèka sè èudhurraghi. Dâremma ra bâ'na rèya. Maksodda sanèka, jâ. Arèya orèng sè tokang bâi-ghâbâi bhânta, abâ'na sè asadhâka'a pèssè cerrè', asadhâka'a bherrâs cerrè', ca-kancana, kakasèna bân samacemma, tapè lambâ' ka mosona. Karna arapa? Karna kabhâghusânna èbâghi ka mosona. Mon arasanan. Tapè cerrè'. Mon andi' kakanan sakonè', cerrè' sabâriyâ. Buh, orèng cerrè' nèka saporana bhâi, sa, saporana sè rajâ keterangan bânnya' bânnè ghun karo neng sèttong kètab. Orèng cerrè' nèka jhâ' atanya sowarghâ, jhâu. Apolè bân rahmat Allah. Wah. Tapè abâ'na cerrè' ka dhunnyana, kabhâghusânna èbâghi. Arapa? Tokang arasanan, to. Wala anta, bân tadâ' dhinèng bâ'na, fima arèya, fima è dâlem bhârâng, sakhauta sè lambâ' bâ'na bihi kalabân ma, mahmudun, arèya sè èalem, sè èpojhi. Dâremma mon la dâ' iyâ rèya. Sing seharusnya kita lakukan adalah kabhâghusân nèka sè èkaollè kalabân, saporana ghi, empèyan ngajhi mangkèn neng kètab, ngajhi kètab neng aula nè mangkèn. Kaulâ bân empèyan, bânnè ghun karo empèyan malolo, kaulâ bân empèyan padâ ngajhi. Anèka mangkèn ghânjhârân sè èkaollè kaulâ bân empèyan bânnya' bân rajâ. Besar. Sangat besar. Nah, ayo, kebaikan yang kita peroleh dalam mengaji ini jangan diberikan cuma-cuma kepada orang lain. Ghânjhârân sè èkaollè abâ' jâ-ngajâ, makè katondhu, pagghun toju', pagghun neggu' pulpen, pagghun neggu' kètab, nyambung kadhâng ta' nyambung. Mella' è jâ-kajâ, toju' ghâringging, kadhâng ghi' ta' aobâ. Ghânjhârânna rajâ, jhâ' sampè' bâghi cuma-cuma ka orèng laèn. Lèbât napa? Lèbât arasanan jhubâ'na orèng. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Iyâ, parkara abâ' èkarasan bân orèng, empèyan èkarasan bân kancana. Yâ, torè, sè pentèng empèyan jhâ' arasanan. Empèyan èkarasan jhubâ'na, sènga' lho. Orèng sè èkoca' ghibah itu adalah arasanan jhubâ'na orèng. Mon arasanan bhâghus, can kaulâ torè. Yâ, torè. Sèra onèng arasanan bhâghus nèka nambâ semangat ka abâ'. Nah, bâdâ ollèna. Bângo' kabhâghusânna sampèyan ollèna ngajhi ghi' lagghu nèka bâghi ka rèng towana sampèyan. Ya Allah, pahala-pahala yang Engkau berikan kepada saya lewat saya mengaji, lewat saya sholat sunnah, lewat saya berzikir, ngatamaghi, saya berikan kepada kedua orang tua saya. Bâghi ka rèng towana mon sè bâdâ neng è dhunnya, mandhâr èlindhungna bân Allah. Mon sè bâdâ neng akhèrat, mandhâr tettebbhâ bâdâ neng è tempat sè terbaik di sisi Allah. Ghânèka, Pak. Ya Allah, wa dzukira 'an ba'dil hukama'i annahu qala. Tuh. Ya Allah. Ghâmpang sajân odi'. Odi' nèka ghâmpang, sè penting ta' la-nyala'an ka orèng, ta' bâji'ân, ta' andi' atè dendam ka orèng. Cokop, ta' osa wet-ruwet. Bismillahirrahmanirrahim. Obâ kètab ghâllu. Cucu burin jibâ misbah. Kètab obâ kadâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma illam yakun hunaka. Tsumma illam yakun, halaman 78. Pa' bhiri dâri bâbâ. Kok bâdâ sè ta' ètemmo, enga' pèlaran ngabâssaghi. Tsumma illam yakun hunaka, tsumma illam yakun, maka karè-karè lamonna ta' bâdâ. Hunaka panèka è ka'dissa' kennengngan. Aula, pasèra sè lebbi otama. Tidak ada yang lebih unggul di tempat itu untuk menjadi imam. Bi'tibaril makani, kalabân lang-mèlang kennengngan. Jadi, mèkkèraghi kennengngan, ka'an kanu, akadhiyâ kodhu bâdâ pasèra kabbhi kaum, bimawatin, panèka bâdâ è bhumè matè. Bumi yang tidak berpenghuni, itu namanya bumi mati. Mangkana, naudzubillah min dzalik, empèyan mon asolat, empèyan mon adu'a, pondok pesantren Mambaul Ulum, penta'aghi ka Ghustè Allah, mandhâr dhâddhiyâ pondhuk sè tettep berlanjut sampai dina kiamat. Malè ta' dhâddhi pondok pesantren yang tanpa penghuni. Du'aaghi ka Ghustè Allah. Mon ta' èdu'aaghi, wuh. Dâremma jhârèngan santrè empèyan sè andi'. Pondhuk nèka bânnè andi'in pangasuh, tapè andi'in orèng sè bâdâ è dâlem pondhuk. Baik santrè aktif otabâ santrè sè ta' aktif. Artèna alumni sè bâdâ è luaran. Bimawatin, kalabân bhumè matè, au masjidin, otabâ masjid. Bhumè matè otabâ masjid, wala imama, bân tadâ' pasèra imam panèka maujud, lahu, è kandi' masjid. Dhâddhi, makè bâdâ masjid è ghânèka, tadâ' imamma. Makè bâdâ bhumè ghânèka, tadâ' penghunina. Wala imama lahu ratibah, sè tettep pasèra imam. Au lahu, au otabâ lahu panèka è kandi' masjid, imamun, dhinèng imam. Bâdâ imamma, tapè ompamana, ya, imam sè pas-pasan lah. Wa asqata, bân aghâghârraghi pasèra imam, haqqahu, dâ' ka hakka imam. Bâdâ orèng sè dhâddhi imam è ghânèka, tapè ta' kenceng kaangghuy ngimamin. Tidak bisa menjadi imam di dalam masjid tersebut. Wallahu a'lam napa penyebab, ta' ngartè. Karna pajhât lakar ka'nèka, jâ. Allah mon kadhung aparèng dârâjhât nèka, ta' bisa ngalangè manossana. Kadhâng orèng èberri' dârâjhât èlmo bân Ghustè Allah, ta' enceng sè moroka. Èberri' dârâjhât èlmo bân Ghustè Allah, kadhâng ta' enceng sè moroka, sengka. Bâdâ santrè mondhuk, èberri' èlmo pon, cokop èlmona. Mon ta' èberri' dârâjhât bân Allah, iyâ pasambu jârèya. Sengka sè morok. Kadhâng bâdâ sè èberri' santrè bânnya', orèngnga sè ta' tao sè morok. Nèka dârâjhât dâri Allah. Wa asqata haqqahu wa ja'alahu, bân adhâddhiyâghi pasrah imam dâ' ka hak lil aula, kaangghuy sè lebbi otama. Dâ' remma lamon bâdâ è sèttong kennengngan ghânèka, sè tadâ' imamma neng è masjid otabâ neng è sèttong tempat, quddima, maka èkadâ'aghi, bi'tibari sifati, kalabân lang-mèlang sèfat, pasèra sè èkadâ'aghi, al-afqahu. Al-afqahu, pasèra orèng sè lebbi alèm fikih. Sampèyan sakanca'an. Sapa sè dhâddhi imam? Rè tadâ' imam, nyai tadâ' mèyos. Sapa sè dhâddhi imam? Sè lebbi tao ka fikih. Sè tao ka najis, tao carana abhâjâng sè teppa', tao carana hokom-hokom dâ' remma bhâtal bân enjâ'na è dâlem bhâjâng. Aro fikih. Nèka fikih. Mangkana sè lebbi èkadâ'aghi mon embiyan along-polong sakanca'an, sapa sè dhâddhi imam? Yang lebih alim fikih. Makanya fikih itu penting. Sè èmaksoddhâghi è dâlem fikih è kanto sèra afqah bi ahkamis sholati, orèng sè ngartè kalabân bânnya'-bânnya' hokomma sholat. Kan kodhu ajhâr, yâ. Bhâjâng nèka kodhu ajhâr. Kaulâ entah kapan ghi' na'-kana' binè' kaulâ terro anu, carana bhâjâng sè teppa', bâgiyân nyar-anyar, mon sè laju pola mè' la dârina la tao, la paham, ta' osa abâlâi. Mon abhâjângnga dâ' remma, abhâjâng sè teppa' rowa dâ' remma. Lha, sè onèng ka nga' hokomma sholat nèka, arèya mon alako dâ' iyâ bhâtal apa enjâ', obu' mon kalowar bhâtal apa enjâ', ghuru berarti pon alèm fikih orèngnga mon la tao. Kaulâ bilâna kan èprotes bân sèttong orèng, ca. Kaulâ mon akodhungan kan sanèka, kaulâ ta' toman èketan, saporana bhâi, bânnè kèng, bânnè anu, nèng Bu Nyai barbar ghi kaulâ nèka. Wah, ghellâ' bân. Èngghi, kaulâ ta' toman èketan. Maksudnya mon akodhungan. Kaulâ enten ta' no'-mengono' rasa ghâllu biyasa. Dâ' remma nyai ajunan mon abhâjâng. Kaulâ sèttong bâkto abhâjâng è masjid, kaulâ ngangghuy salokop tanang, kaulâ akodhungan biyasa segi empat, soko kaulâ kaosan. Sudah sah, saya sholat. Marè sanèka kaulâ marè abhâjâng, ètanya'aghi bân orèng. Obu' kaulâ kan sanèka polè. Tapè ponapa ajunan asolat? Obu'na peddhâng sakèto, jhâ' ajunan ta' èketan. Jhâ' sampèyan ta' onèng teppa'na kaulâ abhâjâng. Kaulâ mon abhâjâng pas sanèka, kodhung. Kan pon ta' peddhâng. Tadâ' ta' peddhâng pon. Kaulâ mon ta' di luar solat, kaulâ èngghi pajhât. Kaulâ saporana bhâi dinna bângo èpatè'ana kaulâ. Èbân soro aèketan. Karna kaulâ pelengngen mon aèketan, ka. Enga' sè terkekang rasan cèthak nga' kateng, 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 kateng. Bâ, ongghuwân. Coba bâgiyân kè'-lakkè' soro aodhengan ghâllu. Mon ta' biyasa aodhengan. Oh, mon na'-kana' ta' biyasa songko'an, ta' cekka' ro songko'. Kadhâng songko'-songko' la kalowar, kadhâng na'. Kadhâng songko'-songko' la sabâ' songko'an. Akhirnya kalowar dâri pondhuk biyasa ta' songko'an. Oh, kodhu biyasa'aghi sajjhâna. Nèka afqah. Makanya orang-orang yang alim di dalam fikih, maksudnya fikih di dalam hukum-hukum sholat. Ala man ing attasèn orèng, ba'dahu sè samarèn afqah. Artinya, mon embiyan along-polong, siapa yang berhak menjadi imam di antara kalian adalah orang yang lebih alim fikih. Mangkana nèka lho, para takmir-takmir masjid di mana pun Anda berada, panjhennengngan mon mèlèya imam, pèlè sè lebbi alim fikih, sè ngartè aghâma, pon, titik. Mon ta' tao ka alim fikih. Anapa polana? Lihtiyajis sholati, karna bhutona sholat. Sèrra'i kettan kèng soro sèngguy sè ta' serret can marè, pon. Adâ' teng-katengngan kaulâ marè. Tèghâl, pon. Jhâ' rèng sè nangghung ghi' kaulâ. Artèna kaulâ sè penting notop aurat. È dâlem solat maupun di luar solat. Akodhungan sanèka pon notop aurat. Parkara can bâdâ sè peddhâng, ya totopè sanèka polè. Pagghun raddhin oke bâdâ è roma. Jhâ' binè'. Tarèng mon lakè', wah, bâdâ sè raddhin. Dhâddhi, lihtiyajis sholati, karna kaangghuy bhutona sholat, ila mazidil fiqhi, dâ' ka tambâ'na ngartè. Tambâ'ân kangartèyan. Bal maziduhu, bâli' dhinèng tambâ'ânna fikih, aksaru panèka lebbi bânnya' min nahwil qiraati, ètèmbhâng dâri ompamana bâcaan. Artèna, orang yang berhak jadi imam adalah, yang lebih berhak adalah orang yang alim ilmu fikih, mengerti dalam aturan ilmu agama, katèmbhâng orèng sè ghun coma bhâghus bâcaan. Satu contoh, bâdâ na'-kana' duwâ', si A, si B. Si A ompamana paham ka atoranna solat, tata krama solat, rukun solat, ilmu fikih nyaman, tao ka najis, bân samacemma. Bâdâ sèttong si B. Si B ghun karo coma bâca'anna malolo mapan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tapè ta' tao. Ka najis ta' tao. Ka hokom-hokomma rukun solat ta' tao, ka bhâtal-bhâtalla solat ta' tao. Siapa yang lebih berhak di antara dua ini? Yang lebih ngerti dalam ilmu fikih yang berhak menjadi imam. Paham? Paham? Anapa polana? Summa inistawa, maka karè-karè lamonna padâ. Isnani pasèra orèng duwâ', padâ fil fikhi, è dâlem èlmo fikih. Wa ahaduhuma, bân dhinèng sala sèttongnga kaduwâna isnain. Aqra'u, panèka lebbi faham macana. Ini macana bagus. Bâca'anna kètabbhâ mapan. Bâca'anna Qur'anna mapan. Wah. Maka kuddima, maka èkadâ'aghi al-aqra'u, pasèra orèng sè lebbi mapan macana, ail ahfadhu, tegghessa sè lebbi hafal. Kèng mon bâdâ dua-duanya, sèttongnga padâ alèm fikih, padâ alèm, padâ tao ka èlmo, atoran aghâma Islam, padâ tao tata carana hokomma solat, dua-duanya sama. Tapi yang satu lebih baik bacaannya, sè sèttongnga ta' bhâghus bâca'anna. Kamma sè èkadâ'aghi, sè lebbi mapan. Atau sè lebbi hafal. Tako'-tako' pas ta' apal Fatihah. Pas dhâddhi imam. Woh, budhu. Anapa polana? Li anna sholata, karna saongghuna sholat. Asyaddu panèka lebbi bângèt. Ihtiyatan, ngastètèna. Jadi, orang di dalam sholat itu lebih harus berhati-hati di dalam ibadah-ibadah yang lain. Ini dengarkan, guys. Para orang-orang warga masyarakat di luaran sana yang mendengarkan pengajian ini, kita kalau melakukan ibadah kepada Allah, yang lebih harus berhati-hati adalah di dalam sholat. Mon ngajhi empèyan, ghâllu saporana, boy. Ngajhi empèyan ta' patè paham. Ta' patè tao ka bâca'an idhar, ikhfa, bân samacemma. Ngajhi, silakan. Ya, torè. Empèyan awirid, makè empèyan maolèya 10.000, makè tegghu ta' alakowa, makè empèyan ta' paham artè dâri sè èkawirid, silakan. Tapi kalau di dalam sholat, harus kita berhati-hati. Yang mau sholat, keadaannya suci apa tidak? Wudhunya bagaimana? Punya hadas apa tidak? Sah atau tidak? Tempatnya suci apa tidak? È dâlem ngalakonè bhâjâng, teppa' napa enten rukun bhâjâng. Itu harus berhati-hati. Bânnè ca'na ghulâ, ca'na keterangan è dâlem kitab Minhajul Qawim. "Li'anna sholata asyaddu ihtiyatan." "Li'anna sholata," karena saongghuna sholat, "asyaddu," panèka lebbi bângèt, "ihtiyatan," ngastètèna. Kodhu betul-betul berhati-hati di dalam sholat. "Ilaihi," dâ' ka "aqra minal awra'i," ètèmbhâng orèng sè lebbi wara'. Sèttongnga wara' è dâlem najis, è dâlem bân-sabhârângnga. Tapè bâca'anna ta' mapan. Sè didahulukan yang menjadi imam adalah orang yang mengerti dalam najis dan tata krama di dalam sholat, dan yang lebih bagus bacaannya. Bacaan è dâlem Fatihah, maksudnya bânnè è dâlem bacaan-bacaan sè laèn. Bacaan-bacaan sè laèn, ya torè è dâlem Qur'anna. È dâlem Fatihah bân è dâlem soratta. Summa inistawaya. Wallahu a'lam bishawab.